Sonora Católica naq laa'ex li nekextz'aqonk sa' li grupo a'in re nokotaniman sa' li qasector re k'ojaj Sagrada Familia neke'chanumtanak sa' leech'ool li nokotz'aqon sa' li grupo a'in xb'een sut neke'rab'i li reporte sa' li grupo a'in naqak'e reetal li qa sa' li qasector arin maare li mayejak aran sa' xk'ab'a' naq xninq'ehinkil li qapatrono Señor de Esquipulas yoo chi tiklaak sa' kutan a'in chiru li kutankil ajwi' hoon yooqo chi xik sa' oxib' hoonal re li maana saqew yooqo chi elk rin sa' li qasector arin Kojaj yooqo chi xik chi sa' li xnimal ru tenamit aran Esquipulas jo'kan naq arin nokotaniman rik'in li cheekel winq li neke'jolomink re li qa-Iglesia Católica jo'kan ajwi' li catequista li yookeb' chi b'aanunk re li k'anjel a'in naqak'e reetal arin wan li b'utz'uj, li kandela arin yooko chi oyb'enink yooko chi oqe chi yo'lek arin re sa' xk'ab'a' naq xninq'ehinkil li qab'aan jo' Iglesia Católica moko wan ta xjunes sino que wan chaq roqechal wan xkuutum jo'kan naq neke'chanumtanak sa' leech'ool li nekextz'aqonk sa' li grupo a'in Sonora Católica arin nokotaniman sa' li sector Kojaj wan li naqak'e reetal arin wan li utz'uj li pom wan 376 libras chi pom wan arin li tooxik chi xk'atb'al aran sa' li sa' li nimla tenamit Esquipulas jo'kan naq naqak'e sa' leech'ool laa'ex li nekextz'aqonk sa' li grupo a'in kach'in ru naq wanko arin chi sa sa' li qach'ool wankeb' 76 chi qas qiitz'in ut li qakomonil li tooxik aran sa' li nimla tenamit Esquipulas jo'kan naq nekechanumta sa' leech'ool chiru li kutankil domingo xb'een domingo re li chihab' a'in jo'kan naq arin nokotaniman sector Kojaj toj xik chiru li saqew winqin toj chiru li kutan miércoles yooko chi jo'kan naq naqak'e reetal li wankeb' aran li qacheekelal yookeb' xb'aanunkil li k'anjel.